Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota di pertangyangan songoninang jamita di parmingguon siganu minggu. Di tikyon, di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami ima taringot tu jamita di pertangyangan Imanagabi epistel di hari Minggu Seksagesima tanggal 27 Februari 2025. Jala turpukta ima sian pasalmen tolu puluh pitu ayat sada saharo di ayat 10 sada. Amanginang duktakas hujahami turpuhon marulahulak hujahami dungi hujaham yak kehatorangan namar perdemuan tutur pukton aka oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita manang pa morahok kita udengkan ma taida turpukton songot sada puda nasehat laho membentengi diri di pikiran nami namar lapatan bama asa toktong hita marhaposan tu Jehovah unang gabe talu tu suara dohot uti-utian ni portibion nang akka nama kasogoh kita termasuk may rupa ni uti-utian ni sibulis. Diturbuhon uidahami na paduahon hira uingot tami pakkatayon ni sadaina dongan na di parari Kamis rupani dak pola di dia inganan nau. Hubege pakatan na sida dido ibana ido inat taon tudongan na imadai dah songon na suntuk mang na songon na dang bui hupikiri bua taringot tetanggak kuninna holan na merbedai do na sida na dua terus ia di jonohas sada salah ia so dipakulingi sada salah gabi olu do tuiba sogo rohana ale molu saya dipodan tong sogo rohana ninna rupani jadi Roma inattai mangalusi dongan nai lo janai ho disieda unak pola pikiri cuek maho ninna unak pola pikiri nani homa pikiri eda ulahum maulaumu lo mahalaki disi manang namago pe manang namahua cuek mahodisi lotung marsak kuala ni ini narupani sada sisi to hodui akka nama satuiba urusan niba dusi urusan dang urusan akka persoalan ni halak na asing rupani manang istilah padohan dang tinortoran naso gondang niba dang tortoran gondang ni halakan rupani alai di terpuk taon tuk pecuek nakin songon edokon ni inantai bahwa apa yang terjadi di sekitar kita nggak bisa kita abaikan. Sedikit banyak pasti akan mempengaruhi kita. Mempengaruhi cara berpikir kita, mempengaruhi keputusan kita, mempengaruhi penilaian kita. Tersongonido na diida ni perpasalmen di sekitar ni ibana, na say mangulu akka parjahat, nasay hira denggan dalan ni nasida songon na terpasu-pasu dalam tanda kutip hape akka na burjuroha songon na tergosa-gosa manang songon na telu jadi dang boy imana menutup mata mengabaikan semua yang terjadi dalam kehidupannya na dijoloni ibana memang manusia sebagai makhluk sosial hita pedang boy mengabaikan akan terjadi. Nak perupani unang dalam artian sautik namasa ingai torta campuri dalam tanda kutip sautik namasa ingai tordohot tita. Alai ahana masa di sekitar tadang boy ta abaihon ala di bereng si manolokta jala tabigi si pariota mulu taida akan namorai misalnya rupani dalam artian menurut kita dang si tongoluna ale hira songona terpasu-pasu gawe ulu mahita sarombongan dohot perpasal menon
gabe suku-sukun. Alai gabe dohot dohita tong dohot perpasal menon. Gabe mandok di bagasan rohata di nata hapusi Jahoba daksa dia lilingi manang dalan ni partigori ido na toktong bulus mardalan ala yang godalan di parjahati dalan tuhamagoan. Yakin do hita jala sering nuta dok di ngolu sigano pari dalam praktek pe dang ganjang pat ni gabus. Maka perbuatan yang tidak baik pun pada masanya akan terungkap. Nah, bau bangkai bila ditutupi sedemikian rupa pun pada masanya akan terungkap. Jadi semua itu masalah waktu. Jika pada waktunya telah dinyatakan, maka segala perbuatan jahat itu akan dihukum. Nah, di perjalanan waktu inilah kita kadang gak sabar. Kapan Tuhan engkau menunjukkan kuasamu? Kapan engkau Tuhan hukum yang berbuat jahat? Padahal kita lupa bahwa Tuhan tidak bekerja seturut pola pikir kita ataupun seturut keinginan kita. Ia bekerja memang mendatangkan kebaikan tapi pada masanya, ditikina. Jadi, nasoboi ta abaihon akana masa di ngoluta. Artina di portibion dope hita. Tang di surgu hita. Atong alani ima macerikot di hita di ayat 4. Jala halo mohon Jahoba jadi lehononna matuho pinangido niroham. Ayat 5. Pasahat madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Ala di portipion do pehita daladang boi ta abaihon sudia kana masa. Mulu naing dang terganggu hita diala akana masa rupanya akana jahat dohot akana dia batu tombak mahita lau. Alai di marketplace do hita, di portibion do hita, di dunion do hita, dang diangkat do hita tu surgo. Dang boy hita malua, sian akka paruk kilon. Molo ta jaha bukuin deta rupani partangisan do HP, lalu akan banyak kesusahan dalam dunia ini yang tidak bisa kita abaikan. Akan banyak kesusahan di sekitar kita, akan banyak tekanan, akan banyak faktor-faktor lain yang mempengaruhi kita di sekitar kita yang tidak bisa kita abaikan. Tetapi orang yang percaya penuh pada Tuhan, dia yakin Tuhan akan mengarahkan hidupnya pada cahaya kebenaran, pada jalan-jalan yang benar, pada apa yang mendatangkan damai sukacita. Tong marhaposat situtuma tu Jahoba. Ide benda diterpuk tahun marulahula rupani hira didok bahwa kejahatan itu tidak akan menang. Tang monangi. Alai akana porsea na marhaposat tu Jahoba. Ido na monang. Alani ido di ngoluta sigano pari. Moluidok di temani minggu makahulungi musuh manang di ipolat taita jahai dok makahulungi musuh. Dia mahubungan ni tu turpuk tahun. Tu tahahulungi ma sudi jolma. Na tukpe adong na so makahulungi hita. Tukpe adong na marsakap dohot patupahon di pikiranna na jahat maradopok kita. Dak taratur hitai. Dak terkendali hok kitai. Alai tapasahat ma tu Jahoba. Mologodak pe makasogohok ko. Unang dohok ko makasogohon na sida. Dirim doboi aturommu. Jadi aku bisa memilih untuk mengasihi setiap orang. Tapi aku tidak bisa memaksa dan menentukan setiap orang akan mengasihi diriku. Bahkan mungkin banyak yang menganggap diriku sebagai musuh. Oleh sebab itulah aku perlu menyerahkan jalan-jalanku ke dalam tangan Tuhan. Supaya Ia yang memimpin dan mengarahkan pada kebenaran sukacita. Ida benar saya dok nakit pasahat madalanmu tu Jahoba jala haposi bana asa ibana paturehon. Pandohan haposi ibana dipatakas donakin pasombuma Jahoba di ayat 7. Nah, terkadang ondo persoalata tahilala mampu hita, tahilala margugu hita, tahilala bui hita. Di sada
sisi songon na hira pasahaton hibul hita tu Jahuba. Alay di sisi na asing gugut talu tapangasahon. Molo pasahat ma ido ibana na kinjala pasombu ma Jahuba berarti marhaporsiaon si tutu. Atong dang harong be usahata adong. Dang dalam lapatan marhaporsiaon si tutu ay Jahuba masude mengaturhon molo so debata mengaturhon celaka manang adong aka hamaulon dang masay na luas ni debata daksongon itu pola berpikir nanti tong loi kontak kas di hita pasahat madalanmu Jahuba do na mengaturhon tugas suaha tugas su pasahaton diriku tu debata jala menjaga diriku dak terjaga au na rotu au ale terjaga au do na naing siulah honokku maradopon halak na asing. Ima huberek kami amanginang siat terpukton anggiat bui mangurupi hita.